Markus, et Peugeot on nüüd valitseva meistrina esimesed mängud meistriliigas peetud. Esimene mäng oli siis väga võimas võit uustulnud küll, et kuidas sa ise hindad esitusi siia maani? No, alati hooaja alguse asja, et osad mängu elementid vajavad veel harjutamistrennis ja eks üritame nagu hooaja lõpupoole veel kindlamalt mänge ära võtta. Et teine mäng natukene võibolla läks raskemalt kui see esimene, et üritame ise ka juurde panna rohkem. No teise mängu te tõepoolest alguses tegite nagu endale kuidagi ärevaks, et nüüd siis on tulemas tõeline teist, aga ma tahtsin küsida seda, et kui palju on näiteks see abiks olnud, et te nüüd käisite vaatamas ka seda, mis moodi mujal maailmas need klubid mängivad ja seda taset, et kui suur see vahe on meil? Ma arvan, et väga paljudele kuttidele oli see väga suureks abiks, et teatavas mõttes esimene mäng Itaalias oli isegi šokk ja mida mäng edasi seda paremaks esitused nagu läksid kõikide kuttide poolt, et taseme vahe üldiselt võibolla ei olegi nii suur, aga lihtsalt seal siukene esma kogemus paljudel kuttidel ja meil kahjuks seal mõned mängijad langesid vigastustega välja ka, et siis selles mõttes meil oli hästi raske seal mängida, aga ütleme oma parima koosseisuga seal on ikkagi päris palju võistkondi võimalik ära võita, et kogemus oli kindlasti hindamatu väga paljude mängijate jaoks. No tegelikult Peugeot puhul võib öelda, et praegu vist esimene selle hooaja selline väga selge test on praegu ees, et ma olen siin teiste käest ka küsinud, et teil ka, kas on mingid põhimõttelised mängud, mille tahaks igal juhul ära võita sõltumata sellest, kui vähe või palju mängus on? Minul isiklikult on põhimõtteliselt soov alati kõik mängud võita, et selles mõttes ei ole vahet, kes vastane on. Aga auguriga tegelikult me isegi oleme see hooaeg juba kaks korda kohtunud, et üks kord ühel kommertsturniiril ja ühe korra siis karika mängudes, et mõlemal korral oleme kaadanud lisaajal või penaltitega ja selles mõttes igal juhul tahaks nüüd esimese skalbi nagu tagasi võtta, et eks siis paistab. No hooaja eesmärkide kohta mul vist pole mõtet küsidagi, et valitseval meistril nagu eriti ei saa neid alla meistritiitli olla, aga kas on midagi, mida tahaksite veel tõestada? Noh, meistritiitel kindlasti on üks peamise eesmärke. Mida tahaks tõestada tegelikult, et mängijad tõesti nagu suudavad areneda ja ka tõesti nagu palju kindlamalt nagu hooaja lõpupoole nagu esineda, et ja see läbi ka tegelikult loodan ise, et rohkem mängijad meie klubist ka kinnitab kanda nagu Eesti koondises, et seal nagu lisa treeninguid, lisa mängupraktikat saada, et ja rohkem. Kuidas on, et kas peale neid aastaid meistriliigas on juba selline tunne, et Pärnu on kodulinn? Pärnu liiv vaieldamatult on kõige parem selle spordiala arrastamiseks Eestis, et selles mõttes mul on hea meel siin alati käia. Noh, eks pika hooaja peale võibolla üks luiseks ikkagi muutub, aga Eestis kõik linnad on kodulinnad. Okei, suur tänu.